dress bakuna 139 bakuna. Small na dress bakuna 139 bakuna. Ganang tela. Extra small na romper, hindi stretchy. Quality, 139 quality. Extra small na romper, quality. Uy! Quality. Ano nagagawa mo? Gamit ni Bibi likod niya. Real. Sa yellow na una, nalak ni Chona. Yellow. Nauna mag-lock Chona yellow. Lock Chona yellow. CJE 139. Aerotalent. Ay, nilak. Cristita, yung mine ni Cristita, makaka-DP 300 Cristita. Medium na romper. Med to large romper, floral 139. Floral 139. Med to large na romper, Bibi. Floral 139, floral. Bibi. Floral med to large romper, floral 139. Sobrang ganda ng dress. Small, nilak ni, ay, lock Christita. Nilak na ni Cristita. Kaso hindi siya nag-reply. Lock Chona na lang. Chona lock. Alphon 139. Bet na bet ko, ganda ng dress. Small na dress, navy 139. Small na dress, navy 139. Small na dress, navy 139. Code navy, small na dress, navy. 139 navy. Chona la quality din. Yes. Alphon 139. Cristita na ibigay na po sa iba. Pili na lang po kayo ng iba, Cristita. XL na dress. Smacking to. Maroon 139. XL dress. Maroon 139 maroon. XL dress maroon 139 maroon. Lac Maricar Ole. Lac Maricar. Smoky ang likod. XL dress maroon 139 maroon. XL dress maroon. 139 maroon, XL dress. Lac Icar. Lac Icar. Pangyayamanin ng print ng romper na to. Zara.
Ang ganda ng tela, Zara. Ice Ride zipper. Next, small to med dress green 139. Small to med green. Nabato ko natin dyan eh. Next tayo pa mga small dress. Burda 139. Small dress lang, Burda. 139 Burda, small dress lang, Burda 139. Sa mga med to large dress, blue. 139 blue. Jill Palma 139. Jill Palma. Green. Hindi ba Camille Raimundo? Ay, Jessa Deliosa nga. Jessa Deliosa. Two extra romper denim 139. Ang ganda na ito oh. Denim. 2X romper. Denim 139 denim. 2X romper. XL. Carry siguro XL to 2X romper. Denim 139. Denim. Ay, ang ganda ng romper. Ang ganda. Nakaka-Diyosa. Medium na romper lace, 139 lace. Medium romper lace, 139 lace. Visible po tayong lahat. Lace, medium na romper lace, 139 lace. Medium na romper lace, 139 lace.